Laga nos sabi kla ku no tin nada sekreto den reunion aki pasobra ku nos no a tende nada nobo, nos a tende loke ku e minister a bini pa defende. Nos a tende kaba, loke si a bini dilanti ta ku nan a buta poko dokumento ter inzage i loke bo por konstatá den dokumentonan aki ta ku tabata un onderonsje ta tin. Ta tin un un zogenaamde openbare aanbesteding, un dado momento esaki a wòrdu kanselá, anto niun di e kompanianan ei a kalifiká segun nan meta bisa pa a hasi e duna e servisio di helikòpter na Aruba, anto pa nos sorpresa bo ta bin konstatá ku esunnan ku no a kalifiká despues nan a bai sera deal ku un di nan. For di kuminsamentu vários persona den komunidat a denunsiá ku e deal aki no tabata un deal drechi, anto awor aki hende ta haña rason. Loke ta mas tristu ta ku na lugá ku gobièrnu ta transparente i ta saka tur e dokumentonan laga pueblo mes mira kiko a tuma lugá, awe nan ke sensurá en feite pueblo i parlamento dor di bini ku e dokumentonan aki paden. Anto laga nan skondí den parlamento. Laga nos ta hopi kla ku otro ku e tipo di di forma di traha aki di e minister aki ta unu hopi lamentabel. E minister aki tin un style di tira piedra skonde man, gaña kosnan. Mi a konstatea e ta gaña diferente kos awe ku mi tin bai vòlg awor aki nan ke ta papia den aki bon pa mi por kontest'el. Pasobra el a bin pretendé por ehèmpel aki den ku den nos tempu ta tin openbare aanbesteding pa proyekto por ehèmpel di kamera el a menshoná di KPA, proyekto di kamera. Di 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 polis. Bo por puntra si bo ke kualke un di hendenan ku tabata forma parti di e e proseso e tempu aya a wòrdu hasi dor di KPA. E ta yama e proyekto un frakaso. Ami no ta konsidera un frakaso, pasobra nos a solushoná hopi krimen e tempu aya usando e e kameranan aki, pero awe ke hasi komo si fuera ku esei ta un frakaso, pasobra e loke bai lusi awor akinan. E ta bin pretendé ku e proseso di openbare aanbesteding ku a tuma, zogenaamde proseso di openbare aanbesteding ku a tuma lugá, Awor aki lo ta unu transparente ku ta totalmente mentira i mi ta ret'é pa e saka tur e dokumentonan ku el a tin den parlamento i nos lo bai tambe den un proseso pa haña e dokumentonan aki. Si nos bai korte lo bai korte pasobra e dokumentonan aki mester bini pafó pa pueblo mira ta kon gabinete Wever Croes, Oduber, Bikker a traha e tempu aya i sigur kon a deal e helikòpter aki. Anto mi ta kere un kos hopi importante pa realisá tambe ta ku nan ta bini pretendé sierto kosnan, bisa por ehèmpel ku e persona Ma tende den e siman ku el a bisa e persona ta marketing manager di e kompania, awor aki el a bira parse commercial manager, esun ku lo ta meti den droga. Pero abo a mira nòmber di tur hendenan aki, tur di nan segun mi ta mesun fam, bo mi sa si na Colombia tin hopi hopi fam meskos, pero en todo kaso pa mi ta un un grupo di hende ku tabata huntu i un di nan ta meti den droga en todo kaso, esun ku nos ta mira sinta Na Aruba akinan ta esun ku ta meti den droga i nan ta bisa bo ku no e guy aki, meneer ku ta ta akinan, e no a firma, ta un show. E ta laga bo kòrda Eagle LNG. Eagle LNG ta tin un show di firmamento, awor nan ta bisa ku e show tambe akinan ta tin ku e meneer aki anto ku ta otro hende a firma. Nan ta produsi un dokumento ku un otro señora ku segun mi mes un fam, òf en todo kaso un otro señora a firma, pero mi ta puntra mi mes kon por ta posibel ku bo ta tuma pueblo hasi di e forma ku bo ta tuma pueblo hasi akinan. Ke men nada nobo a bin afó. E helikòpter aki, e persona ku nos a mira kinan ku nan ta bisa awor ta show ta tin ku a firma ku nan ta metí den droga, anto nos a bisa esei ta na bisele. Nan ta bisa tambe awor di kinan ku e e di e e investigashonnan di dea parse ku ta kosnan for di binti 21 kaba ku nan tabata na altura, nan ta atmití ku e persona aki lo ta metí den droga, ku nan lo a hasi hasi pregunta segun nan na e kompania, e kompania lo a kontestá nan ku e persona aki no ta forma parti mas di e organisashon. Pero mi ta bisa e ora ei, si bo tin un hende ka sinta ku boso tur huntu, bosnan a kome, bosnan a bebe huntu, anto ta un dealer di droga grandi, dikon ora bosnan a sa esei boso no sali bisa e pueblo? Dikon kuadro polisial ta haña nan ku un sorpresa ku nan mester ground e helikòpter pa nan bai hasi investigashon pa bin tende ora kinan ku e minister aki ta ta na altura di mas ku un aña kaba ku e persona aki lo ta ta sea e wòrdu investigá dan wèl metí den droga dan wèl detení pa dea? E kos aki ta un kos mi ta haña un bergonsoso anto e persona aki Ke bin pretendé ku e lo ta un gran minister di hustisia pasobra ku segun e dor ku e ta polis e ta dominá tur teritorio di hustisia mas ku tur otro hende, e ta mas sabí ku tur otro hende. Loke tin un kòrda hustisia tin un parti bèrdat ku ta polisial, un parti grandi di dje no ta polisial i segun mi e no ta ta gran polis tampoko pa e bin pretendé awe ku lo e sa tur kos over di kon ta manehá departamento di hustisia. Mi ta sumamente bisa desepshoná ku un persona ku mi mes a duna un sierto nomber di un sierto funshon den pasado ku mi ta mira mira awor akinan ke kalidatnan ke tin pa tapa kos, pa skonde i pa gaña ta asina grandi ku mi ta puntra mi mes e ora ei kon por ta posibel Ku un hende asina ki nan por ta den un posishon asina ki sintá pasobra mi tin hopi duda riba e so i mi ta bisa bosnan ku hopi sinseridat riba e integridat di e persona aki si bo tene kuenta e kantidat di mentirnan ku mi a tende bisa awe so den nos parlamento.